Шарочка моя, сребраная, золотыми перышками обложенная, обложенная. Кому чару пить, здравому быть, нашей моей чару выпивать, чару выпивать. Ой, чарочка, чарочка, якая ты добра, якая ты зверху, такая ты зодна. Ти мне тебе выбить, ти мне тебе вылить, як я тебе вубью, весела я стану, як я тебе вылью, сорома достану, сорома, эх, сорома. А коли пить, то пить до дна, то пить до дна. А коли спать до белого дня, до белого дня. А меня неверно любить, душечка моя, душечка моя. А кто пьет, тому наливайте, кто не пьет, тому не давайте. А я буду пить и пить, як малые дети, дети, собравшися у куток, 8 чарок у роток. Здорово, эх, здорово. Когаки дошли на полето, да сижни шли пшениците, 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 ячмене. Отговаряли Лефтерина. Когаки дали на полето. Да си земали от зната. Тежко руле великденско. Великденско ле Дюрдьовденско. Да си земали мъжко дете. Мъжко детеле от люлката. Валенки,
милому ходить. Валенки, валенки, ох, не поджиты старенький. Валенки, валенки, ох, не поджиты старенький. Ой ты, Коля, Коля, Николай, сиди дома, не гуляй, не ходи на тот конец, не дари девкам колец. Валенки, валенки, ох, не поджиты старенький. Валенки, валенки. Чем подарочки дарить, лучше б валенки подшить. Валенки, валенки, ой, да не поджиты старенький. Валенки, валенки, ой, да не поджиты старенький. Судьи люди, видит Бог, как же я любила по морозу босиком к милому ходила. Валенки, валенки, ох, не поджиты старенький. Валенки, валенки, ох, не поджиты старенький.
як же не ходити? Мамо моя дорогенька, як же не любити? Карі очі сняться вночі, розпікають душу. Ой, та коли таке горе, я терпіти мушу. З лісником цілу ніч гуляла, лісника ніжно обнімала, цілувала личко, заглядала в очі.
Предстои провеждането на 10-тият юбилеен международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Фестивалът ще се състои от 17 до 22 юни 2014 година в българските черноморски градове Приморско и Китен. Еврофолк Черно море има състезателен характер и е оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ. В рамките на фестивала майсторство ще покажат стотици инструменталисти, певци, танцори, народни разказвачи и артисти. Заповядайте! Почерпете вдъхновение от музикалното народно творчество. Заредете се с сили от градивната енергия на фолклора. Вижте на живо днешните носители на фолклорното изкуство. Шестият европейски шампионат по фолклор Еврофолк предстои. Сурфеево вдъхновение и стремеж за качествено представяне, участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-атрактивните български курортни селища. Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. Шампионатът ще се проведе от 3 до 13 юли 2014 година и участие в него ще вземат истински господари на сцената, майстори на танца и песента, виртуози на народните инструменти. Високите отличия, телевизионната слава и аплодисментите на публиката са за най-добрите. Оценките на колективите, явили се в конкурсната програма, ще послужат за класиране в световната ранглиста. Шестият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Концертите ще се излъчват на живо по световната интернет телевизия ТВ Еврофолк.